réaliser un câble Ethernet, un câble RJ45 soi-même? On coupe un câble Ethernet à une longueur souhaitée. Nous aurons besoin de deux connecteurs fiches RJ45, d'une pince à sertir les fiches RJ45, un genre de cutter qui va dénuder notre câble très facilement, et aussi, le plus important, un code couleur pour réaliser notre câble droit. Alors, c'est parti, on commence. Je vais d'abord dénuder le câble. Qu'est-ce qui se trouve dans notre câble? Des paires torsadées que on va aller détorsader. Et on trouve à l'intérieur de notre câble Ethernet 8 fils avec un code couleur. Ce code couleur là, pour créer un câble droit, il faut le mettre dans un certain ordre. On commence par le blanc orange, suivi de l'orange, du blanc vert, du bleu, suivi du blanc bleu, du vert, du blanc brun et le brun. Alors il faut bien sûr couper ces 8 petits fils à une longueur égale, et pour que notre connecteur rentre un petit peu sur le câble. On prend notre petite pince. Notre connecteur RJ45. Dernière vérification avant d'enfoncer à fond. Ok. On peut enfoncer. Notre pince RJ45. Et on sertit le câble dans la fiche. Vous répétez la même chose de l'autre côté du câble.